الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار، ثم أما بعد. Лераме вежарий, оцу веза хила волчу Дала тахана хӀокху дуьнен чохь шен муьтӀахь хила вай вовшахкхетарх терра, кханалерчу къематдийнахь Фирдавс ялсаманехь цхьаьна тохийла вай. Тахана Делан пурбанца вай къамел хир ду забарех лаьцна. И забар цхьаболчу нахана гергахь ша олуш долу, ша деш долу хӀума оцу забар бохуш долчу круг юкъахь хилчхьана, цунна беха ца хета ша хӀуъа бех хӀуъа аьлчи, я ша хӀуъа дичи. Цхьаволчо хӀуъа ала а олу, хӀуъа дадо, и забар цӀе хилчхьана цунна. Забар еш вара со-м аьлла, цунна и цӀе хилчхьана, цхьаболчарна мега ша хӀуъа дичи. Пайхамарс, Ӏалайхиссалату вассалам, забар еш хилла. Ца хилла, вай цхьаболчара санна даима еш ца хилла, ша и ечийнах бакъдерг бен олуш ца хилла. Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь тӀе цхьа йоккха стаг йиъна: «Я РасулаллахӀ, ша ялсамане гӀур йий?» Пайхамарс, Ӏалайхиссалату вассалам, баккхий нах ялсамане гӀур бац аьлла. ТӀаккха хала хаьттира цунна оцу зудчунна. ТӀаккха аьлла Пайхамарс, Ӏалайхиссалату вассалам, ялсамане боьлхучун ша берш кегий хир бу аьлла. То есть молодой хир бу уьш. И забар ю цо йинарг. Харцдерг ца аьлла цо, забар йина цо. А вай цхьаверг цхьацца нахана тӀе хӀумаш кхуллуш, цунах лаьцна просто нах бийлчхьана шех, забар ю ша бохуш хӀуъа дуьйцуш. Пайхамарс боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «لو تعلمون ما أعلم لبكيتم كثيرا ولضحكتم قليلا». Суна хуург шу хууш делхьара, дукха доьлхур ма дара шу, кӀезиг доьлур ма дара шу. ХӀинцалера хӀара хан хӀокху умматта ша йолу хӀокху истори хьаьжча уггар хала киртиг ю хӀокху умматана тӀехӀоьттинарг хӀокху заман чохь. Вай доьлуш, забар еш лела хан яц вай. Вай ша верг хӀокху умматана цхьа пайда бан гӀорта вуьйш ву хӀокху заман чохь. ХӀун дина пайда бийр бара техьа хӀокху умматана аьлла. Шен кхин бан пайда бацахь, царна доӀа дина, хӀокху умматаца бала болуш хила вуьйш ву массо а бусалба стаг. Итт цхьаннех лаьцна цхьаъ дуьйцуш, вукхунах лаьцна важа дуьйцуш, цхьа и пуьчаш-буьтуш, забарш ю ша бохуш, иштта дийцар лелаш. Ша верг хӀокху уммата, бусалба умматий бала кхача деш ду. Пайхамарс боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى». ХӀокху умматан масал церан вовше безар, церан вовше юх-юхахь хиларца, вовше гӀуллакхе хьовсуш хиларца, церан кӀеда-мерза хиларан церан масал хӀун ду хьуна аьлча, цхьа дегӀ санна ду боху. Оцу дегӀан цхьа меже лазъелча, и ша долу дегӀ лозу цунна. Хьан дегӀан цхьа меже лозуш хилча, ша долу дегӀ лозу хьан. Иштта хила дезаш ду бусалба уммат. Хьайн пачхьалкхехь хӀума дацахь, до Афганистанехь, я Иракехь, я кхечу меттехь бусалба уммат балехь хилча, хьуна хьайна тӀе беана санна хила безаш бу и бала. Хьо ламазехь царна доӀа деш, царна тӀера бала дӀаайар доьхуш хила везаш ву. Забар ярна, акха хӀиттийна шен бехкамаш бу. Дуьххьарлерниг дукха тӀех вийла везаш вац и забар ечийнах. Забар ечийнах дукха тӀех вийла везаш вац. ШолгӀаниг и забар пуьчаш-буьтуш харцдерг дуьйцуш хила йиш яц, бакъдерг хила дезаш ду. Пайхамарс боху, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха Абу Даудс, Тирмизис, Насаис дийцина долчу хьадисехь: «ويل للذي يحدث بحديث ليضحك به القوم فيكذب. ويل له، ويل له». Ма йоккха дакъазалла ю-кх цхьана нахана цхьа хӀума дуьйцуш верг, и нах белабархьама. Харцдерг дуьйцуш. Бакъдерг дуьйцуш вац. И цхьана нахана цхьа хӀума дуьйцуш ву иза, уьш белийтархьама. Харцдерг дуьйцуш ву, ма йоккха дакъазалла ю цунна, ма йоккха дакъазалла ю цунна аьлла пайхамарса, кхузза аьлла оцу хьадисехь, харцдерг дуьйцуш, забар йо ша бохуш волчу стагана нах белийтархьама. Оцу юкъе хӀинцалера спектакль, ши кхи, цхьа бакъдерг дуьйцуш ца хуьлу, уьш просто да, телевизор чу оцу нах гулйина, вахьа а хевшина, просто нах белачхьана, и цунах ахча а дохуш, иштта хан ю уьш нах. Оцу хьадис кӀел бохуш ву. Оцу веза хилла волчу Дала диканиг хезачарах а, хезачунах пайда оьцучарах а дойла вай. Оцу веза хилла волчу Дала вайн массарна а дукха веза волу Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна цӀийне гӀитта а дойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.